Muy buenas tardes. Es nuevamente para mí un gran privilegio de parte de Dios poder estar acá en los estudios del canal ASPA Visión. Y en esta tarde vamos a tener el privilegio de adorar a nuestro Dios. Por eso este programa se denomina Adorémosle. Y yo los voy a invitar a que los que saben estos coros o estos himnos o estas alabanzas puedan cantarlas conmigo. La verdad es que he escogido algunas alabanzas un poco antiguas, más o menos de los años 90, y algunas de cantantes como Juan Carlos Alvarado, hay algunas, alguna de Marcos Vidal, hay algunas del grupo Osana Music, que precisamente también en aquella década fue un instrumento muy importante de parte de Dios para promover la alabanza a nivel internacional. Y ustedes recuerdan que Osana Music es una orquesta norteamericana que grabó discos con varios cantantes latinoamericanos como Marcos Witt, como Danilo Montero, y entre ellos eligieron a Juan Carlos Alvarado de Guatemala. Entonces hay himnos muy hermosos que fueron traducidos del inglés al español y fueron grabados por Juan Carlos. Y también vamos a cantar algunos himnos clásicos como Mi Tributo, ¿verdad? Que casi todos lo conocen como A Dios Sea la Gloria. Vamos a empezar en esta hermosa tarde orando al Señor para ofrecerle este sacrificio de alabanza. Señor, en el nombre de Jesús nos presentamos delante de ti con todo el deseo de alabarte y adorarte y de que tu palabra se cumpla cuando dice que tú habitas en medio de la alabanza de tu pueblo. Que los televidentes allí donde están, o en su hogar, o en su trabajo, o donde sea que estén, que puedan escuchar estos himnos y que puedan sentir tu presencia, aquellos, Señor, que creen en ti y aquellos que realmente te adoran en espíritu y en verdad, así como tú nos has dicho. En el nombre de Jesús, amén. Soy deudor a ti, Señor. Soy deudor de tu gran amor. Y lo único que quiero hacer es amarte y servirte. Soy deudor a ti, Señor. Soy deudor de tu gran amor. Y lo único que puedo hacer es amarte y servirte. Tus misericordias son nuevas y cada mañana se levantan. Misericordia recibí, misericordia quiero dar a los demás. Señor, tu compasión. Santo, tú eres digno, el cantarte hoy es un honor. Rey de gloria, Dios grandioso, tu nombre santo es. Las naciones y el universo fueron hechos por tu voz. En la tierra sea tu voluntad, como en el cielo es. Como en el cielo es. Santificado tu nombre es. Santificado es.
santificado tu nombre es, Señor y majestad, divina autoridad. Tu nombre santo es, santificado tu nombre es, santificado es, santificado tu nombre es, Señor y majestad, divina autoridad. Tu nombre santo es, tu nombre santo es, tu nombre santo es. Tu presencia, mis pecados no están ocultos ante ti, tú ya lo sabes todo, y me arrepiento de verdad. Aquí estoy, límpiame, trae tu luz a mi ser, que no quiero ocultar mi maldad ante ti. Aquí estoy, clamo a ti, tu perdón llegue a mí. Vuelve a ocupar el primer lugar en mí. Aquí estoy, clamo a ti, tu perdón llegue a mí. Vuelve a ocupar el primer lugar en mí. Oh sí, Señor, queremos adorarte en esta hermosa tarde. Queremos expresar, Señor, que tú eres hermoso y qué maravilloso que puedas estar donde dos o tres se congregan en tu nombre, y también donde están aquellos humildes de corazón que quieren adorarte. Qué hermoso que estés aquí, aquí tan cerca de mí. Eres todo lo que quiero, me desespero por ti. Sorpréndeme una vez más, no me conformo, Señor. Eres todo lo que anhelo, quiero vivir para ti. Déjame estar aquí junto a ti, mi Jesús. Hoy yo soy un altar donde puede morar hoy tu dulce presencia. Ven y toma todo de mí, que sea digno de ti. Agradarte yo quiero, lo anhelo. Lo anhelo. Ven. Oh sí, Señor, ven. Déjame estar aquí junto a ti, mi Jesús. Hoy yo
Yo soy un altar donde puede morar hoy tu dulce presencia. Ven y toma todo de mí, que sea digno de ti. Agradarte yo quiero, lo anhelo. Lo anhelo. Lo anhelo. Oh, sí, Señor, anhelamos tu presencia maravillosa y poderosa. ¿Cuántos creen que la presencia del Señor es maravillosa? Señor, llévame a tus atrios, al lugar santo, al altar de bronce. Señor, tu rostro quiero ver. Pásame en la muchedumbre, por donde el sacerdote canta. Tengo hambre y sed de justicia, y solo encuentro un lugar. Llévame al lugar santísimo, por la sangre del Cordero Redentor. Llévame al lugar santísimo. Tócame, límpiame, heme aquí. Llévame al lugar santísimo, por la sangre del Cordero Redentor. Llévame al lugar santísimo. Tócame, límpiame, heme aquí. Tócame, límpiame, heme aquí. Tócame, límpiame, heme aquí. Cordero Santo, hoy alabo tu grandeza. Solo tú eres digno y hoy te quiero exaltar. Mi ofrenda a ti levanto y me postro ante tu altar. Vengo ante tus pies para adorar. Yo te alabo, Padre, porque tú eres bueno. Porque tú me has dado tu verdad, declaraste tu grandeza a mi vida y me diste de tu amor y libertad. Cordero Santo, hoy alabo tu grandeza, solo tú eres digno y hoy te quiero exaltar. Ofrenda a ti levanto y me postro ante tu altar. Vengo ante tus pies para adorar. Cordero Santo, hoy alabo tu grandeza. Solo tú eres digno y hoy te quiero exaltar. Mi ofrenda a ti levanto y me postro ante tu altar. Vengo ante tus pies para adorar. Vengo ante tus pies para adorar. Vengo ante tus pies para adorar. Te entrego hoy, Señor, mi corazón, mi vida en gratitud y adoración, amándote en verdad y confiando en ti. Todo mi ser hoy se humilla a ti, porque eres digno
digno de alabar, eres digno, digno de adorar, mi Dios y Redentor, mi Rey Consolador, eres mi Padre, Dios de amor, porque eres digno, digno de alabar, eres digno, digno de adorar, mi Dios y Redentor, mi Rey Consolador, eres mi Padre, Dios de amor, mi Rey Consolador, eres mi Padre, Dios de amor. ¿Cuántos tienen un Dios de amor que nos ama profundamente, a quien podemos tributarle alabanza y adoración? Es lo único que podemos hacer, adorar a nuestro Dios y reconocer su belleza, su santidad, y reconocer también la maravillosa obra de Jesucristo. ¿Cómo expresar lo que ha hecho Dios por mí? Que sin merecerlo dio su sangre carmesí. Ni las voces de un millón de ángeles expresarán mi gratitud. Todo lo que soy y lo que espero ser, lo debo todo a Él. A Dios sea la gloria, a Dios sea la gloria, a Dios sea la gloria, por lo que hizo en mí, con su sangre me ha limpiado, su poder me ha levantado. A Dios sea la gloria por lo que hizo en mí, por lo que hizo, por lo que hizo en mí, por lo que hizo, por lo que hizo. ¿Cuántos están agradecidos por todo lo que hizo nuestro Dios? Y uno de esos milagros maravillosos que el Señor ha hecho después de resucitar fue la promesa de la venida del Espíritu Santo. Bienvenido Espíritu Santo, dile allí donde tú estás, bienvenido a mi vida. Oh, tú eres Señor Dios acá en la tierra, manifestándose a todos aquellos que creemos en Jesús. Espíritu Santo, tú eres mi guía, me das alegría, consuelas mi vida. Espíritu Santo, tú quitas mis dudas, ya no ando en tinieblas, pues tú me iluminas. Mi cuerpo es un templo en donde solo tú habitas. Cuando llenas mi vida con tu poder, mi cuerpo tiembla y mi alma también. Es que es tan grande tu poder, tu amor, Espíritu Santo. Espíritu Santo, ven aquí a mi vida, llena este lugar, quema con tu fuego, derrama la unción, tócame, quebrántame hasta que tenga que llorar.
lugar. Espíritu Santo, solo en tu presencia es donde quiero estar. Y en esta humilde vida toma tu lugar. Tócame, quebrántame, dirígeme. Quiero hacer tu voluntad. Cuando llenas mi vida con tu poder, mi cuerpo tiembla y mi alma también. Es que es tan grande tu poder, tu amor, Espíritu Santo. Espíritu Santo, ven aquí a mi vida, llena este lugar. Quema con tu fuego, derrama la unción. Tócame, quebrántame hasta que tenga que llorar. Espíritu Santo, solo en tu presencia es donde quiero estar. Y en esta humilde vida toma tu lugar. Tócame, quebrántame, dirígeme. Quiero hacer tu voluntad. ¿Cuántos quieren hacer la voluntad del Señor y estar en su presencia? La Biblia dice, en su presencia hay plenitud de gozo. Y podemos gozarnos y podemos declarar que todo esto es un milagro maravilloso. Que Cristo se haya derramado y se haya revelado a nuestras vidas. Que el Espíritu Santo se haya derramado y nos haya revelado a Jesucristo es un milagro, y que nos haya hecho entender su palabra y nos haya hecho creer que su palabra es verdad. Y una de las promesas de esta palabra es que estaremos con Él y le veremos tal cual Él es. Por eso esta canción es una canción del grupo Torre Fuerte y habla de lo que podremos sentir cuando estemos allá con el Señor. Será estar delante del Señor y admirar su grandeza, su incomparable majestad, su luz, su inmensidad, estar con mi Jesús. ¿Qué será estar arrodillado allá y besar esas marcas que hay en sus manos? Pues clavado fue por mi perdón, por darme salvación. Por ti morí, por ti mi sangre di, dulcemente me recordará. Si puedo hablar, diré, estoy aquí. Gracias por amarme como soy, que te diste solo por amor. ¿Qué será sentir su mano enjugar mi dolor y llenar toda mi necesidad? Con su amor no habrá clamor en aquel lugar. Por ti morí, por ti mi sangre di, dulcemente me recordará. Si puedo hablar, diré, estoy aquí.
Gracias por amarme como soy y así tal como ayer, sin ver frente a ti, te adoro hoy, Señor. Qué lindo es mi Cristo, cuán grande es su amor. Yo andaba perdido, Él vino y me halló. Con sus tiernas manos, Él me acarició. Tomóme en sus brazos y allí me arrulló. Qué dulces caricias las del Salvador, caricias que llenan mi alma de amor. Su voz me asegura, conmigo Él está, estar para siempre, por la eternidad. Qué dulces caricias las del Salvador, caricias que llenan mi alma de amor. Su voz me asegura, conmigo Él está, está para siempre, por la eternidad. Está para siempre, por la eternidad. Cuán bello es el Señor, cuán hermoso es el Señor. Cuán bello es el Señor, hoy le quiero adorar. La belleza de mi Señor nunca se agotará. La hermosura de mi Señor siempre resplandecerá. Oh sí, la belleza de mi Señor nunca se agotará. La hermosura de mi Señor siempre resplandecerá. Solo tú eres santo, solo tú eres digno, tú eres hermoso y maravilloso. Derrama tu espíritu y que tu luz brille, que tu gloria llene ahora mismo este lugar. Jesús, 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 mi Jesús, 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 mi Jesús. Su nombre trae salud, su nombre trae virtud, Jesús, mi Jesús. Su nombre trae salud, su nombre trae virtud, Jesús, mi Jesús. Aleluya, aleluya, aleluya al Señor. Aleluya, aleluya, aleluya al Señor, mi Jesús.
mi corazón hay una canción que demuestra mi pasión para mi Rey, mi Señor, para aquel que me amó. En mi corazón hay una canción que demuestra mi pasión para mi Rey, mi Señor, para aquel que me amó. Hermoso eres, mi Señor, hermoso eres tú, amado mío. Eres la fuente de mi vida y el anhelo de mi corazón. Hermoso eres, mi Señor, hermoso eres tú, amado mío. Eres la fuente de mi vida y el anhelo de mi corazón. Tus ojos reflejan que yo nada puedo esconder, que no soy nada sin ti, oh fiel Señor, porque en todo lo sabes de mí. Cuando miras el corazón, todo lo puedes ver muy dentro de mí. Lleva mi vida a una sola verdad, que cuando me miras nada puedo ocultar. Sé que es tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puedo imaginar. Sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Tus ojos reflejan que yo nada puedo esconder, que no soy nada sin ti, oh fiel Señor, porque en todo lo sabes de mí. Cuando miras el corazón, todo lo puedes ver muy dentro de mí. Lleva mi vida a una sola verdad, que cuando me miras nada puedo ocultar. Sé que es tu fidelidad que lleva mi vida más allá de lo que puedo imaginar. Sí, yo sé que no puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Oh, sí, cuánta paz hay en la presencia maravillosa de nuestro Dios. Quiero estar muy junto a ti y escuchar tu dulce voz, ofrecerte mi vida entera en gratitud. Quiero estar en tu presencia y sentir tu dulce amor, adorarte íntimamente, Señor Jesús. Quiero estar contigo, quiero ser más que tu amigo, algo más que tu adorador. Quiero ser
tu carne, hueso, de tus mismos huesos y habitar junto a tu espíritu, mi Jesús. Yo quiero ser tu adorador, yo quiero en tu presencia estar y contemplar tu santidad, mi Jesús. Yo quiero ser tu adorador, quiero en tu presencia estar y contemplar tu santidad. Por la mañana despertar entre tus brazos de amor, y por la tarde en oración buscar tu rostro, mi Señor. Ante tu altar me postro hoy para entregar mi cuerpo en sacrificio vivo, santo, agradable a ti. Por la mañana despertar entre tus brazos de amor, y por la tarde en oración buscar tu rostro, mi Señor. Ante tu altar me postro hoy para entregar mi cuerpo en sacrificio vivo, santo, agradable a ti. Traigo a ti mi vida como una ofrenda, mi amor te ofrezco hoy en perfume grato. Traigo a ti mi vida como una ofrenda, mi amor te ofrezco hoy en perfume grato. Cuánto te amo, cuánto te amo, amado mío, cuánto te amo, cuánto te amo, cuánto te amo, amado mío, cuánto te amo. ¿Por qué no le dices esta tarde al Señor? Cuánto te amo, cuánto te amo, amado mío, cuánto te amo, cuánto te amo, cuánto te amo, amado mío, cuánto te amo. Oh sí, Señor, gracias, porque tú nos has amado, Señor, y por ese amor tan profundo y tan divino, tú fuiste a la cruz del Calvario y estuviste dispuesto a morir en esa cruz. Oh, gracias, Señor. Y por esa razón es que te alabamos y te bendecimos. Y podemos decir todos juntos cuán grande es nuestro Dios. Amén. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona esta canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona esta canción. Él, díselo con tus palabras, adórale con tu corazón, exáltale solo a Él.
dulce refugio en la tormenta es Jesucristo el Salvador. Él me alienta y me alimenta con su palabra y su amor. Dulce refugio en la tormenta es Jesucristo el Salvador. Él me alienta y me alimenta con su palabra y su amor. Quiero reposar en Él, Él es mi amigo fiel. Una poderosa y fresca unción llenará mi corazón. Dulce refugio en la tormenta es Jesucristo el Salvador. Es Jesucristo el Salvador. Es Jesucristo el Salvador. Oh sí, Señor, te adoramos. Y te agradecemos, Señor, por esta salvación tan grande que nos has dado. Me viste a mí cuando nadie me vio. Me amaste a mí cuando nadie me amó. Me viste a mí cuando nadie me vio. Me amaste a mí cuando nadie me amó. Y me diste nombre. Yo soy tu niña, la niña de tus ojos, porque me amaste a mí. Y me diste nombre, yo soy tu niña, la niña de tus ojos, porque me amaste a mí, me amaste a mí, me amaste a mí, porque me amaste a mí, me amaste a mí. Te amo más que a mi vida. Te amo más que a mi vida, te amo más que a mi vida más. Te amo más que a mi vida, te amo más que a mi vida, te amo más que a mi vida más. Oh, puedes decirle esta tarde al Señor que le amas, porque para Él somos como la niña de sus ojos. Somos algo especial para Dios y Él nos ama profundamente. ¿Cuántos pueden reconocer esta tarde que el amor de Dios es maravilloso? Que la presencia de Dios es tan maravillosa. Y que Él es santo. Santo es el Señor y digno de adoración. Mi corazón ofrezco a ti. Santo es Él, Santo es Él, Santo es el Señor. Santo eres tú, santo eres tú, y digno de adoración. Mi corazón ofrezco a ti. Santo es, santo es el Señor.
Santo es Jesús, santo es el Señor, digno de adoración. Te adoramos, mi corazón ofrezco a ti. Santo es Él, santo es el Señor. No basta solo con cantar, no basta solo con decir, no es suficiente solo con querer tener, es necesario morir. No basta solo con soñar, no basta solo con pedir, no es suficiente solo con querer tener, es necesario morir. Dame tu vida, esa clase de vida que sabes dar. Dame tu vida, yo quiero vivir solo para ti. Dame tu vida, resucítame en ti. Yo quiero vivir solo para ti. Yo quiero vivir solo para ti. Yo quiero vivir solo para ti. Levantar a ti mis manos, maravilloso Jesús, milagroso Señor, llena este lugar de tu presencia y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Creo en ti, Jesús, y en lo que harás en mí. Creo en ti, lo que harás en mí. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda la honra, recibe toda la gloria, precioso Hijo de Dios. Levanto mis manos, aunque no tenga fuerzas. Levanto mis manos, aunque tenga mil problemas. Cuando levanto mis manos, comienzo a sentir una unción que me hace cantar. Cuando levanto mis manos, comienzo a sentir el fuego. Cuando levanto mis manos,
mis cargas se van. Nuevas fuerzas tú me das. Todo esto es posible, todo esto es posible cuando levanto mis manos. Todo esto es posible cuando levanto mis manos. Todo esto es posible cuando levanto mis manos. Oh Señor, gracias en esta tarde preciosa por poder alabarte y adorarte en espíritu y en verdad. Señor, gracias por tu presencia, gracias por el privilegio de poder cantarte y de poder expresarte nuestro amor. Allí tú en tu casa o donde sea que estés, alaba y adora la presencia de nuestro maravilloso Dios. Gracias Espíritu Santo por permitirnos adorar tu presencia, bendecir tu nombre, bendecir a Dios en el nombre poderoso de Jesús. Bendecir la preciosa presencia del Espíritu de Dios, bendecir a nuestro maravilloso Dios, quien es Espíritu, quien habita en luz inaccesible y quien es el autor y consumador de nuestra salvación. Gracias, Señor Jesucristo, en esta hermosa tarde. Te damos gracias. Amén y amén.